Fem ka sabonu ni vinaka kena na kena maro taki te utamani tiko na ngaravini tavi and singa vinaka nekoa. Rest in peace Andy Sainimili Randini Bao ndau kadivi tinai rona and singa vinaka nekoa. Lolosi e tarambewa sanro ya wana marao. Wakan ruma yalo no mungole o sama o mau. Raulolosi tu o nambe na kei matailambao. Mode wakandua I Andy Sainimili Randini Bao. Rawaka tuwa ulutu niko rui wakandemeni sa ndoleki koso na senika o sa tambalesi. Ena na numitunga na nomumbula ni maringeti au lumuta tu na moivi veiko ilewa besi. Wagaturanga ki ndelai na kovu te ni urokoba ki matailambao mawalaitu ki naiwala. No muika na ura ki mamindau andomona ena parata isi rongo saka sa ndelai tonga. Ko sudu ka tumudake ena nomu mangele e rekitaki ni ko didiwa kede ngana kena dere. Ena tini kadiwa vitu tolo ke mamisanda wa rokoba kede ungori na ika tini ni wula I werewere. Tumbu meu kaya sagatu kivitia au kasi roko tu nimbera niukilia. Konra tu ranga e rokovi kangai matalia tumbu turanga sai ratu inoke tu idhaumia. Tumbu marama meu muasaka kalele ra dola na vanua kanriketa na ketikete. Delai na sautu o nambena non reavu dere yavu turanga ni ro mereseini ro raivembe. Tua mo musita no munrawe tawase langata wali na tangi isa Randini Bao oile. Ko saya libagandua ka ko na tawa kunei ni osi wali o Andy Mereani Randini wungale. Rui mositi rato kandi na tu nanganemo. Niko ndau dhimbita ki rato elama seremo. Rato bumbu lui kede ki wana luvemo. E mate wali na tangi rato e peli roseru. Tinaiba semada na tadhimu sambo isa. Mositi au ni sanromu nomrau singa. Nambe na ndelai na ngole e saini matikina salai te tarawao ko arieta motinga. Raunangane mo rua o ndau karona ni weka ko nganrewa e roba ka edora. Kena ni wao mondonga I laki sota saloloma yani o ratu chese raluwe somba. Naitini ena nomo wawale wagaturanga. Au wagatilo kena I lango ratukana. Kondau wasu lewu ni nambena o e matata sai ratu rusi nambono o ngandinana. Ko wuli wuni ndawa district lai kambo. Se kona wuni sangiwa kalasindua kinawalu. Ndewa kinaita siri secondary wananavu. Au dhaumbena kindomomo kena salu. Mbula bangu nelewa tekibu modhambeta. Au tekibu na vesi tabalengo ko dhaumbena. Na sui ka ayali sayado menga isema. Kina koroni vaso ve lewa seni ni nambena. Watimu marangeti ena nomu ilango. Sa lewe mai na lewemo e mate na ilavo. Sa tu ndua woli mai niko sama ilako. E liliwa kemukisi o ratu chosa ia ranamalo. Ko marro e lesu nandrava ka marangeti. Ki nomu koroni vaso niko wakandemeni. O nau timu lomani kon rawe tawaleni. Ko ngarava na kena veitavini na veloveni. Luvemu marangeti isa era ke muindivi. Me mangi tu ni dondomo kina nondaviti. E rautangi o ratu manoa ke ro unaise ratu penioni na itini ke Andy Sainimili. Isa aungai na numi ratautu na nomundiwa. Sauti wandua na nanda niko sadimba. Ratu chosa ia ena tumbuna kondau kadiwa. Andy Sainimili o nanda ke ro avisaki o nita. Winakasaka nai tawe kere kombiuta tumai. Na lotu I chisu ko thola kena kauwelatai. Kina wawale ko maringeti ranalalai. O ngani wanua ko tumbera kena I lalakai. Sanambalolo kere ni wana nanu I sayandi. Niko tiwa na vinaka sara kangoleani. Rawaka rewan rotini na luvemu lomani. Aindole ni kemu talei nandamai ro avisaki. Randini Bao isa ratukana ko tawa ngwele davi. Niko ndinata na visusungi katawa soreva.
lewa na ka e wonga na marau mo tau kena ai loloma mai ma tau lombao ke ina mbena. E mo sindi na nei tala noni no mutakali, ninduanga na madhawa no mundawa koto yani. Matendewa e liwa viviti ke na uto ni dangi, salamuri e tuongori na nondandu i songolati. Kombali sombunga e no mubale i ratukana, na sasanga mbula kede e rambera kede sara. Ko na ua timu ni lomani, ningai tangi langa ka masilaki ko o tina i andia senada. Sabuna i tukutuku kina waika kedenga, ya luma e tarambewa ni randui a kinroa, ngā nemu e na boda raiadonga ekea ke i ratou kede na leo e ni kitemu mai mba. Ni waga samataki sando na ka na kena mosi, ni ratou tui awa kede mai na soli. Ngā nemu kede randua wata e na lolosi, tawa lemu e na kamarusi, siko chumbai nongi. Soli mai langi nanraki ni waga sukangele, soba ingele na mangiti o na sautu set kede. Matai lambau e vivu ke na nomu iawu dhere ke na indamendame ndokai e ndelai na waulele. Rosa ni meli tinai una isa kusa mau mau, me nomu na waga dhengu wana nonda tuisau. Luvemo ramaindonu ia na mumbongin rao, mode waga ndua lewa besi ni matai lambau. Na i wala tambo e waga ndeita ki kenda saka, me ngaindo lei na vinaka ni nona i wala. E solia ka kautou chiawa na tamanda o na mate ni mbera na vele wai ki la vinaka. Ve ke mundau na nona veita mani wana navo, na i toma ni vosa waga imbale me savo. O sota na kararawa e kaya na alo tambo, reki e na inui ka io tikunga na maso. Me o tinia ki na mbena au ura sakatale, ma tailambau na waini sudu e nei tau wale. E ndau veitangidi nan ra kaya na nondangase, waini mata Tobuloni saka mai vi richa wale e na singa vinaka ni dai. E na nonda serikali mai dingo mirati ko ro vinaka dina na kena tu wai wanga mongosa e na singa vinaka ni dai. Kudunga ngole tapo wala na mo serikali email tak mai via maria@vtfm.com.fj. Iba inana makibe mama ni diwa